Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hóbora hóbori bout fúni sair, bout zone de asé, bout dhoilla hotá hoór. Indonesiar mazé boithok boicce lidar ókkol, Mog liyaré mille, baade rifuzi. Rifuzir nam to añí ar dóitto no sai. Rifuzir faáth ól gín ebbe noddó hoilé mai Ruáingga hoilé hoógoi. Rifuzir faáth íba de asé de 10, 11 lak, 12 lak manúic ziín asé, ítara manúic de asé de Allar dinoré fottahár gorí félaiye. Ítara hájuru wa jahadu rasta íbar mazé nái. Ítara híjorotor niyote no aiyé. Tará de asé de oinno ekka daira daliya aiccé, oinno era daliya ham gorér, añí ikká noddó zaiyum, no hoiyó, Ruáingga zeén hobo hoógoi. Te Ruáingga lidar ókkol ikká boithok boiyér, baade Moge endilla hoór, baade Ruáingga lidar ókkol endilla hoór. Ruáinggattu lidar ziba asé, íbaye átiyar dóri ducmon loi mukabela gorédde yián zani de añí. Ar Ruáingga ókkol de asé de lidar tuwar táiyo goi, táiyo goi. Añí lidar no tuwaiyum, Allaye lidar añára bóli lidar banai diyé. Añárattu de asé de Abu Ammar Jununi ziba dañr borkatu asé, íbaye lidar. Ruáinggar lidar ókkole ki gorér no gorér hoódde yián ekkán buz dile hotá. Ruáinggattu lidar óiye de Abu Ammar, Moulana Mustak sáb, Cék Burhán, Ustad Káled. Añárar lidar ókkole ducmon loi mukabela gorér. Ebe Indonesia miting gorér, ikká miting gorér, ikká miting gorér, halli balli, in kessú de asé de añí hanot no ainnom. Allaye zaré bála hamolla bóli kobul gorí loiyé, te bála ham gorí faribó. Allaye zaré bála ham goríballa bóli niyot goijjé, Allaye taré bála ham goríballa rasta gorí dibó. Ar ziíne bura ham goríballa bóli erada goijjé, Allaye taré bura hamolla rasta gorí dibó. Ar manúic ínottú zodi se hoboror monot táito, íte uluma óggoi, íte de asé de jeneral cíkka óggoi, íte am manúic óggoi, zattú hoboror monot asé, zattú kiyamotor mathor hísabor de asé de malumat asé, ze Allar loiyaré, "Alastu birabbikum?" Qalu bala. Ziyán Allar loiyaré añára Louhe Mahfuzor mazé Allar loiyaré wada goríyore zobinor mazé aiccí, yían zattú monot asé, íte Allar ebadot goríbou. Te ehón duniyair mazé de asé de Dojjal aibálla hañsé hañsé óiye de, etolla bicí maincé de asé de ehón bout dhoilla ejlasor mazé bout dhoilla suala sali gorér. Baade hóde Allah zodi se hóde murti dhoilla boni no fare dhoilla hóde Allah hóde keéngorí giyan buddí asé de yían báfiyum. Baade Allah niro hóde yían keéngorí báfiyum. Te Allattú niyai bisar asé de yían keéngorí báfiyum. Allaye maincóre eto dhoilla gorí Allah diyé, zodi se Allattú niyai bisar táito, Allah sab saite beggúnottún aró giyan buddí óla óito bóli, te Allaye hóde endilla ham kalla goittó. Baade Allattú zodi sobot tákito bóli, hóde Ehud Nasara ókkole, Hindu ókkole, Bodu ókkole, ziín murti fuza gorér, Allah hóde endilla ói no fare néki? Toi inde asé de hodún. Asolor mazé añárattú Kurani giyan buddí nai de etolla, ítara sual pec gorér de, oinno oinno de asé de Baibelottú, Gitattú endilla zuab dibálla saá. Allaye hártor mazé de asé de Musolmanoré Kuranoré estadi goríbálla bóli Allaye tuwajjo gorí douk. Te ziíne néki héndilla sual goré, ítararé de asé de, ziín ehón cíkka fonsibol ókkol asé, baade cíkka gorár, te háttú cíkke? Íte háttú cíkke? Uggúa duniyair mazé ocíkka manúic, manúic íbaré kiyé amam hoó, kiyé am manúic hoó, Ocíkka asé de íte duniyar mazé ki gorí fare? Ziíne cíkko, cíkko de híte hattú cíkko, híte hattú cíkko. Te Allaye honíkkottú cíkka de héndilla forman honíkka duniyar mazé di faribó né? Duniyar mazé zedún elóm cíkka Allah to Kuranor mazé hoiyé, hoó de tuáñra hoó de 10 súrare zodi céc alosona gorí faro de óile, fura duniyar expert ókkol beggún uggúa óiyore, hoó de 10 súrare tuáñra hoó de céc alosona gorí do sai. Zendilla aññí hoó de Kuran ore de asé de duniyar mazé nazil goijjí, héndilla 10 súrare hoó de tuáñra fura duniyar expert ókkol, elómdar ókkol beggún milaiyóre, 10 súrare hoó de tuáñra hoó de céc alosona gorí do sai. Yá baade hoó de bana uggúa súrare hoó de tuáñra céc alosona gorí do sai. Tuáñra de cíkko de yían, aññí ekzonottú cíkki, híte arekzonottú cíkki, híte arekzonottú cíkki, híte arekzonottú cíkki. Beggúne cíkka de yían duniyar mazé beggúne forman di faribó. Ar cíkka de asé de honíkka kessú boni no fare de yían duniyar mazé forman asé. Hámaka de asé cíka foijjé. Allaye héen uggúa honíkka cíkka de honíkka forman di faribó né? Allaye zedún asmanottú kitab ókkol nazil goijjé, Injil, Tourat, Zobur, Kuran. Iín Allar nizosso zuggotattú na zobinor mazé lamai diyé. Tuáñra asmanor uore Allaré cíkaibálla héen uggúa doftor tuli dibar zodi honíkka asé né? Allah to asmanottú kitab ókkol lamai diyé, nobi ókkol lamai diyé. Tuáñra héndilla zodi se sual goró, dinore hoói dile, ziíne sual fodai goró, Allattú bisar nái buli hoói. Allar cíkka zuggotar mazé zodi se Allah hoó de powerful de óile, Allah hoó de tóile ziín añára hoó de murti fuza gorír, híinore Allah, Allaye mana goijjé, háram buli hoiyé, hoó de Allah héndilla boni no fare né, Allattú niyaibe. Kiyá? Allattú hála moto ar dhoilla bana fare, Allah ek. Kul huwallahu ahad. Allah ek. Allahus samad. Allar dhoilla kiyá nái. Lam yalid wa lam yulad. Allah honíkkottú zormo no loiyé, Allah honíkkoré zormo no diyé. Allattú hála moto betin, uitar murtir dhoilla, itar murtir dhoilla, uitar fattoror dhoilla, itar zubanor dhoilla ówa fore. Allah hoó de gaib. Tuáñra ziín fuza goró, ín to dahá za. Ín to fattor loi banaiyé de sabut asé. Allaré honíkka banaiyé de sabut gorí faribá né duniyar mazé? Héen bicecoggo asé né? Héen expert ókkol asé né? Kiyólla Kuranore study no goré. Kuranore no mani fare de bos. Kuranore no manonor de study no goron. Te hétolla de asé de zalimi horkot bari giyé goi. Te híkka no zai, eddur ar no zai. Te ziíne niki Ruáingar neta buli hoiyóre bibinno zagar mazé miting gorór, tuáñra de asé aijjó búka loiyóre de asé de zindigi gorór. Añárar neta ziyólot asé, añárar neta Arkanot asé, añárar neta ókkol átiyar dóijje, añárar zimmadar ókkol ducmon loi mukabela gorér. Añárattú ar honó neta nái. Honíkiye añárattú de asé de neta buli hoiyóre girós kúlai no faribó, Allaye yían kobuló no goríbo. Aññí búkaiyó no, aññí uaccáiyó no. Alhamdulillah, Allaye zettóran diyé niyamot, Allar hañsé cúkuriya, Allar ebadot gorír, hók hotá hoóir, Allaye Kuranot ziyán hoiyé yían. Te hétolla añárar neta, Ruáingar neta buli hoiyóre uçé miting goijjé, eçé miting gorér, rifujir mazé miting gorér, uikká miting gorér, aññí hín kessú no zini. Aññí neta keta hín kessú no zini. Añár neta óiye de ziyólot, añár neta óiye de Arkanot, añár neta óiye de Arkanor zobinot. Añár neta, añárar neta ókkole, ehón añárar hóti de asé de corom lafon, añár neta héen ówa forer. Kiyá? Aññí neta de asé de Abu Ammar ar de Moloi Mustak, Cék Burhán, Ustad Khaled, ín bade ar no dekí. Te eçé zedún gurufór mazé hotábattári hoór, híinoré bidiyó gorér, híinoré tar baade fúner, banar, beggún de asé de neta keta ókkol tuwai tuwaiyóre hoçé miting gorér, hítararé háddi diyóre bana, hítararé ín tuwai tuwai táke. Aññí no tuwai. Ze zeén goríbo gorók goi, añár ekin Allar ebadot gorón, añár ekin Abu Ammar átiyar dóijje, híba óiye de añár neta. Híba óiye de Allar mumen, híba óiye de Allaye zimma diyé de Ruáingalla buli híbar átot. Molana Mustak sáb, Abu Ammar Jununi da borkatu, Cék Burhán, Ustad Khaled. Aññí híinoré sini, yar foroborti Allattú one thaimor uore de asé, zaré diya fore taré dibo. Híba boniyóre one koumor muúntu aibó, Ruáingar muúntu aibó. Zibáye Allar ebadot goríbo íbaye, híbare Allaye de asé de zimmadar banai dibó. Zimmadar banaiyóre Ruáinga sóiyi asé de ítalla ham goríbolla bóli muúntu aní dibó oneggane. One one aní dibó. Te hétolla ziyán thaim asé yían de asé de búkami boniyóre de asé de zindigi nogoijjó. Ze Allaye tuáñrálla uggúa neta banai diyé, neta híballa dua goró, híbar baba sinta goró. Neta uine ki gorér, ine ki gorér, duniyailla en gorér, baade laifot ai en gorér, uite endilla gorér, ite endilla gorér. Aññí hítarar fisali ebbaró nofoijjúm. Hítara honkunot ki gorér, hítara gín hítara gorók, hítarare noó tuaiyum bái. Aññí tuaiyum de zibá Arkanor zobinot asé, híbaré tuaiyum, híbar fokké hotá hoiyum, híballa ham goríyum. Zettóran fari ettóran híballa ham goríyum bas. Te eddúr óile buzí faijjó bóli acá gorír.